Yaku de mulle massidakka tedong, assidakka tonia sapingnge. Aga yawana tedongnge, Pak, saping. Masoli-soli tu tedongnge na sapingnge. Yaku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakka tonia bembe'mu. Sapingnge pabembe. Yaku de mulle massidakkangngi bembemu, assidakka tonia manu'mu. Yawana paddagingnge, yawana bembe, iyanaritu manu. Tapi ku manu detto mulle massidakkangngi, assidakka bani tallona manu'mu. Melo situ to mammaulu, Pu Imang. Engka tu tau ku mammaulu tau de nengka nabbawa tello. Tapi ku maddappai tau yolopi makkarombong. Anre tonna. Iya monri. Ini Bapak Ibu sekalian. Degaga to. Tapi yakku de mulle massidakkangngi tellona manu'mu, assidakka bani tainna manu'mu. Yala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Inilah yang disedekahkan oleh almarhumah. Inilah yang disedekahkan oleh suaminya almarhum. Almarhum mensedekahkan ilmunya, Pak, di SMA Patobong. Almarhumah mensedekahkan ilmunya kepada anak-anaknya. Anaknya, Pak, tidak mungkin sekolah, tidak mungkin dapat gelar, tidak mungkin dapat pekerjaan kalau bukan didikan dari seorang ibu. Dan hampir beberapa sahabat Nabi, ulama terdahulu, dididik oleh ibunya, Bapak Ibu sekalian. Coba kita baca itu, Pak, sejarah penemu lampu. Itu dikeluarkan dari sekolah karena IQ-nya rendah. Akhirnya diundang ibunya ke sekolah. Nah, bilang gurunya, "Anakta dikasih keluar karena IQ-nya rendah." Akhirnya nabilang anaknya, "Kenapa dipanggil ki, Bu?" "Dikasih keluar ki dari sekolah, Nak, karena ternyata terlalu pintar ki." Akhirnya yang didik adalah ibunya, dan alhamdulillah sampai malam ini, Pak, kita nikmati karyanya. Dia penemu lampu, Bapak Ibu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai syara yang hadir. Yang kami muliakan Al Ustaz yang membacakan ayat suci Al-Quran. Yang kami muliakan Al Ustaz yang memandu acara kita pada malam ini dan seluruh keluarga besar almarhumah Ibunda Hajjah Rosdiana yang pada malam ini kita kembali berkumpul, Bapak Ibu sekalian, dengan satu nawaitun yang besar. Aja gammai almarhumah selama hidupnya di dunia, sengaja tidak sengaja, pangkaukeng kedo-kedo, cappa lila, mappassu ada-ada, tersinggung ki nekia mapeddi nyawata, maka malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan, Bapak Ibu sekalian. Dalam ayat Allah mengatakan, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Nakkadana Puang Allahu Ta'ala, jangan menganggap dirita beriman kepada Allah, aja tekkada mateppeka lao ri Puang Allahu Ta'ala. Kalau kita menganggap dirita beriman kepada Allah, maka semakin beriman, maka semakin akan diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah dalam ayat Allah mengatakan, "Laqad khalaqnal insana fi kabad"? Setiap manusia yang Allah ciptakan di dunia ini mesti merasakan yang namanya susah payah. Seluruh keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah, keempat anak yang ditinggalkan oleh almarhumah, yang pada malam ini lennye'i kasi, maladda na tori fojinna, sehingga hatinya, Bapak Ibu sekalian, dalam keadaan gelisah. Iyaro atinna kasi de'na tennang, iyaro atinna kasi lobbangngi. Magi nalobbang? nasaba labai to rifojinna. Tapi hari meninggalnya almarhumah, semua anaknya mengatakan, Bapak Ibu sekalian, diumumkan di masjid, diumumkan lewat HP, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ayat ini, Bapak Ibu, iyakume ifuada narekko nakennaki paccoba, aja lalo massu pole ri timu, ku de'na mappassabbara jolo pole ilalang, Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai yang ngakui pole ilalang makkeda, "Inna, sesungguhnya, oh Puang, liwe leddakku mappojikko ammakku, liwe leddakku mappojikko bapakku, tapi inna, elo ulleta Puang." Kami manusia, Bapak Ibu sekalian, janna nato sibawa le sibawa keluargata, janna nato sibawa le sibawa kasi anakta. Tapi yakin, suatu saat ada yang memisahkan kita. Sesuatu yang singkat, sesuatu yang cepat, dan sesuatu yang paling dekat yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali, tiada lain adalah persoalan kematian, Bapak Ibu sekalian. Makanya sesuatu yang tidak bisa dimajumundurkan itu adalah kematian. Ada tiga panggilan itu yang tidak bisa dimajumundurkan. Panggilan sholat, panggilan kematian, dan panggilan haji. Namoni mega doita mammiliar-miliar, ku de'pa nadapi Zulhijjah, de'to nawedding makkedaki, tolona siga idi male hajjitta. Namo pekko pappojitta ko indo'ta ko Puang Allah Ta'ala me male tanang-tananganna, de'to niulle pamundur. Saya takziah tadi, Pak, jam 9 pagi, ada beberapa anaknya yang meninggal itu tidak nadapat bapaknya. Padahal benneng idi matero pappersoalan wattunna amatengangnge, makanja mana matena indo. Iyapa namate indo, Bapak Ibu, ku sipulung anakna, iyapa namate bapak ya ku sipulung anakna. Tapi kan marepeni napodaki pattasiae. Makkeda tellu rahasiana amatengangnge de' nulle dapi akkalanna rupa tauwe. Yang pertama wattunna, yang kedua onroanna, yang ketiga modele'na. Bennengngi idi matero wattunna amatengangnge, wattu sempajang maneng nato mate, Bapak Ibu. Benneng idi matero modele'na amatengangnge, modele ruku maneng nato mate. Benneng idi matero onroanna amatengangnge, to jokka maneng lo Makkah, yawana ki Ka'bah lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala. Tapi ketiga ini menjadi rahasia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai Fir'aun laknatullah, iwattunna nangakui alena Puang Allah Ta'ala. Namrud nangakui alena Puang Allah Ta'ala. Ijillo lampu ko Nabi Ibrahim. Nakkadana Ibrahim, de' nakkuatu yasengnge Puang Allah Ta'ala. Iyatu yasengnge Puang Allah Ta'ala, alena katanni atotongengnge, alena to katanni amatengengnge, Bapak Ibu sekalian. Padahal, Pak, Namrud, Fir'aun laknatullah, appasulapa nappunnai, macca, sogi, matanre jabatanna malolo mopi, tapi persoalan hidup dan mati, tannia alena katannipa, tapi atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tanya ibu-ibu, iyaro anana'e massu pole ri tampu'na indo'na, Bu, niga passui? Puang Allah Ta'ala. Nah, cocok. Tapi engka topa kampong kulawi, engka gora, akkada sanromi mana. Engka to kada dottoro, engka to kada bidang. Secara saba cocok to iye. Degaga anana langsung supa ya ku degaga sabana. Ampe biasa yobbi dottoro e, yobbi bidangnge, yobbi sanro mimmanae. Alena messe wattanna to mattampu'e nassu ananae. Tapi ku secara hakikinna, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an." De'gaga passu'iki, de'gaga patuoki, de'gaga malekki nyawa kecuali Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Iya de' nulle punnai dottoro e, de' nulle punnai. Yang kedua, de'gaga pamate sining tanang-tananganna Puang Allah Ta'ala ko lino kecuali Puang Allahu Ta'ala. Jadi itu amatengangnge, Pak, Bu, hal yang sangat, Bapak Ibu sekalian, hal yang mesti ditentukan oleh Allah, tania dipattentui. Iyaro wattu tabaiccu maneng, engka maneng tu cita-citata. Melo mancaji makkoe, melo mancaji makkoe, tapi pas maloppoki tidak tercapai cita-citata. Tapi ada sesuatu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan yaitu adalah persoalan kematian, Bapak Ibu sekalian. De' nengka cita-citakan iyaro, tapi pasti akan terjadi. Yang menjadi pertanyaan, iyaro amatengangnge, Pak Bu, de' tu namakkita rupa. De' namakkita rupa. Natutu rupae nyawa nita malaikat mau. Natutu rupae tau nita malaikat mau. Apa iyatu yasengnge tau dua napunnai. Yang pertama, engka watakkalena. Yang kedua, engka nyawana. Iyanatu yaseng tau. Jadi ku makkedaka watakkale pa mappammula ulu lettu yawa. Coba gare matu lisuki pole mattassia. Natottama ko tu lorong-lorong. Nangka nyawa luttu-luttu yasena ulutta, de' tu tokkada tau. Akkadaki apa? Bombo. Baja pa jokka-jokkaki ko tu birinna lalengnge, tappa engka tau pat lennai, le paressai, degaga nyawana. De' to kada tau, makkedaki tau mate. Jadi malam ini yang hadir, Pak, tau maneng. Aganna, Pak, mega yawannie, rupanna. Engka rupa malolo, engka rupa matoa, engka rupa setangnga. Iyaro yaseng setangnga, mekki makkeda matoa dettopa, mekki makkeda malolo dettona, setangnga. Ini mohon maaf. Jadi tania tu tuli to matoa mate. De' garo temmakalalle tangkalinga pa, yakko engka to makkeda siaga umuru'na iye namate. Engka coppa makkeda, "Ustaz, 91 tahun." Engka tu coppa makkeda, "Ah, wajar ni mate, Ustaz, apa matoa memang ni." Berarti bangsana maneng pae tuli to matoa mi natajang mate. Weh, nannappa ya Ustaz, apa malolo mopi? De' nawedding manenna tauwe, Pak. Engka to tu istilah tama Penrang, mate iciddai. Nite watakkalena degaga je tanda-tanda amatengeng. Lisumi pole kantoro'na mattarru mate, Ustaz, mate iciddai. Sehingga likutanai, makkeda siaga memang umuru'na iyaro, namukkada mate iciddai, makkeda hampir 50 tahun, Ustaz. Nakkadaka de' na mate iciddai iyatu, ettana tu tuo. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Jadi sampai malam ini, Pak, tidak ada yang kita persiapkan kecuali kematianta. Iyatu ku makanjamui persiapangnge, namelo icabu nyawata baja sangadie, de' sise tauta. Tegarea, ubukkarakki kisana Nabitta. Iyaro Nabitta wattunna pammalasa, dan ketika Rasulullah detik-detik mau dijemput nyawanya oleh malaikat Israil. Datang malaikat Israil itu berwujud seperti manusia, berdiri di hadapan pintu Rasulullah. Yang keluar adalah Fatimah, anakna Nabitta. Nakkedana Fatimah, "Ayahku tidak mampu berjumpa dengan tamu, ayahku sakit." Gore Nabitta pole laleng. Nakkedana Nabitta, "Ya anakku Fatimah yang berdiri di hadapan pintu, wahai anakku, itulah nanti yang memisahkan anak dengan ibunya, anak dengan ayahnya. Wahai anakku Fatimah yang berdiri di hadapan pintu, itulah yang memisahkan nantinya segala nikmat yang ada di dunia. Persilakan masuk, Nak." Ketika dipersilakan masuk, Fatimah tahu sebentar lagi ayahnya akan meninggal dunia. Dan Fatimah meneteskan air mata. Ini mohon maaf, Pak, saya ulangi. Fatimah meneteskan air mata. Dalam artian, ya ku engka keluargata madang, engka keluargata mate, namassu wae matatta, itu wajar, aja mupattengngi. Mate benena tauwe, terri lakkenna, engka situ makkeda, "Aja muterri, musesse tu lakkemmu." Mate benena tauwe, de napaja terri kasi lakkenna, nakkeda, "Aja muterri, musesse tu benemu." Manyameng je mupauti ko patannia lakkemmu mate. Empat anaknya almarhumah, empat Ustaz, di. Empat anaknya almarhumah malam ini. Kalau keluar air matanya karena mengenang kebaikan ibunya, menceritakan kebaikan ibunya, itu tidak jadi masalah, Pak. Yang dilarang menangis itu, pertama, menangis kapapau. Pada tu menangis pamaja memang. Oh, Indo, Manengka tappa mateki, Indo, benneng iya jagaiko, Indo, de'pa tu mumate." Nakkeda anrinna, "Oh, berarti abbunu indo iye." Ada juga menangis yang tidak bagus itu. "Oh, Bapak, manengka tappa mateki, Bapak, na de'pa to pura mattanda tangang manang." Suro paja terri la palellu mana iye. Jadi kalau hanya mengenang kebaikan-kebaikan tidak jadi masalah. Maka ketika duduk malaikat Israil di samping Rasulullah, malaikat Israil itu, Pak, tidak langsung mencabut nyawanya Rasulullah. Tapi ada pertanyaannya. Ini berbeda versi, Pak. Saya biasa dengarkan beberapa penceramah mengatakan, langsung ditanya Rasulullah, dimajukan atau dimundurkan. Tapi yang pernah diajarkan kami di pesantren dulu, Pak, Pesantren Patobong, malaikat Israil itu bertanya, ini pesan Allah, "Ketika engkau cinta dunia, maka kami panjangkan umurmu. Tapi ketika engkau cinta Allah, cinta akhirat, maka kami laksanakan perintah Allah, cabut nyawamu, ya Rasulullah." Maka di saat ini, Bapak Ibu sekalian, Rasulullah mengatakan, "Kalau itu perintah Allah, jangan dimajukan dan dimundurkan," Bapak Ibu sekalian. Okkoni mancaji pabbue makkedae, Nabitta orang yang dijamin masuk surga. Nabitta engkani asenna ilaleng suruga. Tapi persoalan kematian Nabi tidak memajukan dan memundurkan. Bukankah dalam ayat Allah mengatakan, "Innaka mayyitun"? Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Ayat ini, Pak Bu, melo mabbattuang makkedae, bennengnge engka to makanja sipa'na, na de' namate, maka Nabitta de' namate lettu iya wennie, Bapak Ibu sekalian. Andaikan engka tau, Pak, liwe' kanja'na ada-adanna, liwe' kanja'na tingkah lakunya, makanja akhlakna lao ri anakna, na de' namate, maka almarhumah Hajjah Rosdiana belum meninggal sampai malam ini. Jadi, iye aya'e me mabbattuang makkedae, makanja sipa, maja sipa, passempajang tanna passempajang, siap-siap kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, Bapak Ibu sekalian. Apa iyatu kumeki mabbilang kanja sipa, pa na de' namate tauwe, Nabitta de' namate lettu makkukue. Iya kumeki mabbilang maja sipa, na de' namate tauwe, Fir'aun laknatullah de' namate lettu makkukue. Jadi tegaga pilihan. Jadi aja natuli alalaseng ero. Makkedai, "De'pa tu aku massempajang, Pui, mappatabbulu makaronnya na je. Tabbulu madosana." Pak Bu, malam ini tidak ada di antara kita yang tidak punya dosa, Pak, malam ini. Marepeni napodakki paccarama dalam hadisnya Rasulullah, "Kullu bani Adam khata," setiap anak cucu Adam itu pasti pernah punya salah. Dan sebaik-baik yang punya salah, sebaik-baik yang berdosa, ya taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ku iyatu tareke makkedai, "Tabbulu makaronjani, ya, de' naku massempajang, tabbulu megani dosaku." Mohon maaf, Bapak Ibu sekalian. Aja natuli ero tapodangi Pu Imang, Bu. Nakkeda Pu Imang, "De'pa tu ku massempajang iya, pole siseppa umroh." Sala parengkalingi Pu Imang, jadi kade Pu Imang, appanna pe mabbarasanji tau me. Kade, "De' Pu Imang, de'pa, iyanaro masalah Pu Imang, kamupa masalah." Nakkeda Pu Imang, "Aga masalahna?" "De'pa doi." Nakkeda Pu Imang, "Appanna engka doimu, appammu lo umrah, appammu tu massempajang." Ini mohon maaf, Pak. Iyaro kan ku yantarani lo kiburu, Pak. Kalau orang baik itu diantar ke kuburan, orang bagus ibadahnya diantar ke kuburan itu, maka dia akan berteriak dalam hadis mengatakan, "Fa in kana salihan qala qaddimun." Seakan-akan dia berteriak dan mengatakan, "Segerakan, percepat, percepat." Magi na melo ladde masiga lettu ko kiburu'e, nasaba ri wettu madanna ripitang memenni pakedo-kedo kanja'na. Tapi ketika orang yang tidak bagus ibadahnya itu mau diantar ke kuburan, maka dia akan mengatakan, "Ya wailaha fa aina tazhabu biha?" Meka mubawa lo tega, aja mupalettuka, seakan-akan takut sampai ke kuburan. Itu perbedaannya. Ini kan saya baru-baru dengan Pak Imam, Pak, Masjid Jami, takziah di belakang sini, Pak Imam, di. Saya sampaikan juga di situ sama Pak Imam. Apa saya sampaikan? Ya, kuangka pasompa, ijempu ko Pare-Pare. Na iyaro pasompa e mega ole-ole nalli, de'pa namakanja sandarna kappala itu, tuli celleni tu maddada. Tuli celle maddada, nagorai pajempuna. Oh, engka kae. Nakkedana, "Oh iya, magi de namasiri maddada, Pak? Magi de namitau maddada? Apa mega ole-ole nalli?" Bakka makkutana, "Niga musibawang?" Nakkeda, "Bali bolae." Kada, "Taroi." Magi de namatau? Apa mega ole-ole nalli. Iyami ko engka pasompa, Pak, ijempu na degaga ole-ole nalli ciddimo. Tuli makkancubbu tu monrinna kappalae. Enroko pale ri kaborina kappalae makkalicubbu. Kada mai makkalicubbu, iko kotu, mapa sipaccu bali bolae. Kada magai, degaga ole-ole kualli na bali bola lio parellaunna. Ite kare. Ini mohon maaf. Akko toni ri ibaratna. Yakku pabberajama mui tauwe, Pak. Na meki mate baja sangadie, de to bulisa. Apa yala bulisa nangka berajama tadduppaiki. Iyami ko degaga ijama, de tessempajang, de to to massidakka, degaga to puasa. Na to me mate baja sangadie, tattaki bulisa. Apa degaga ole-ole. Jadi duangngassomi tu sebenarna, idi pa duangngassomi. Asso pertamata adalah lino, asso keduata adalah akhirat. Semakin banyak kau tanam di dunia, semakin engka duppaiki. Semakin banyak kau kirim di dunia, engka tu duppaiki. Iyanaro ripigau. Jadi asso pertamata lino, almarhumah Hajjah Rosdiana, de napaja mabberejama, de napaja massidakka, de napaja mappuasa, de napaja massikkiri, de napaja, Bapak Ibu, murusu masigita. Karena menurut cerita, Bapak Ibu sekalian, termasuk almarhumah dan suami tercinta almarhum, hampir beberapa tahun, Pak, jadi pengurus masjid dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf. Na iya ku masigi ni urusu, Pak. Agamana na tu Puang Allah Ta'ala murusu. Cuma makkuero, mohon maaf, Pak, Pak, mega tu pengurusu masigi hadir. Beberapa imam yang hadir. Cuma ku masigi urusu tu, tellu tu biasa me napasisala-sala setangnge. Yang pertama, aga me napasisala-sala setangnge? Pegawai sara, padanna pegawai sara. Tuli mabbicu tu setangnge. Yakku iyana sisala, pai niga na me mabbang. Made mutama bang tea, engki bombe ku ilalang. Tega deh. Yang kedua, aga si me napasisala-sala pasetangnge ku masigi urusu? Panita masigi, padanna panita masigi. Maga de mupikkiriki je bangun masigi, kada aya la pikkiriki alengngi anu. Nalio, dena, pekkor cantikna masigita, Pak. Masjid Jamita ini, Pak, termasuk tempat saya belajar dulu. Saya ndak tahu tahun 2000 berapa itu, Pak. Saya masih kelas 1 sanawiyah. Pernah salah satu almarhum, Bapak Ibu sekalian, almarhum ustadz kami dikontrak jadi imam, Pak. Tempatnya ada di atas, di tingkat 2 itu, tempat wudu. Ini mohon maaf. Yang ketiga, me napasisala-sala setangnge ku masigi yurusu, pabberejama padanna pabberejama. Yakku pabberejama padanna pabberejama sisala-sala, niga na me monrina puimang. Dan itu pernah dilalui oleh almarhum, Pak. Itu pernah dilalui oleh almarhumah selama mengurus masjidta. Dan ingat, wahai seluruh anaknya almarhumah, bukankah Nabi mengatakan, "Khairun nas anfa'uhum linnas"? Sebaik-baik manusia itu kalau ada manfaatnya kepada manusia yang lain, Bapak Ibu sekalian. Termasuk mengurus masjid, termasuk punya manfaat kepada manusia yang lain, Bapak Ibu. Ini kan anaknya almarhumah, Pak, leppa lelewalini suruga mallinota. Ada di sini anaknya. Ye, tabe di. Bapak dengan mama kan leppa lelewali. Berarti Bapak Ibu sekalian, suruga mallinota leppa lelewali. Idi mani tu appa, Pak, Bu. Idi mani appa, wahai silessurakku, mancaji sipakenga. Saya katakan malam ini, harta yang paling berharga natinggalkan ki bapak dan mamata bukan karena luasnya rumah ini. Di sini mama tinggal di sini. Harta yang paling berharga natinggalkan ki mama bukan karena besarnya rumah, bukan karena luasnya tanah. Tana malowang yallagai yabbage, tatte cappu, Pak, tatte cappu. Sertifikat liwa tanrena yabbage yallagai, tatte cappu. Rumah besar yabbage yallagai, tatte cappu. Tapi yang tidak ada habisnya yang ditinggalkan oleh almarhumah Hajjah Rosdiana, yaitu adalah anak yang soleh dan soleha, keluarga yang soleh dan soleha, yang terus mengangkat tangannya sampai malam ini mendoakan Bapak Ibu sekalian. Makanya Nabi itu pernah lewati satu kuburan, Bapak Ibu. Iya. Nabi pernah lewati satu kuburan, Nabi berteriak di antara sahabatnya. Maka Nabitta, "Sahabat, cepat-cepat lewati kuburan ini." Ketika Nabi kembali dengan kuburan yang sama, Nabi berteriak, "Sahabat, tidak usah cepat-cepat." Makkeda sahabat e, "Iya wattutta lao ya Rasulullah, musuroki cepat-cepat. Tapi wattutta kembali tidak musuroki cepat-cepat. Nah, sama kuburan yang dilewati." Nabi mengatakan, "Andaikan telingamu sahabat sama dengan telingata, maka engkau tidak mampu mendengarkan penghuni kubur ini. Tapi ketika kembali, malaikat Jibril membisikkan di telingaku dan mengatakan, 'Tidak usah cepat-cepat, karena di antara keluarga dan anaknya ada yang mendoakan,'" Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap Bapak Ibu, wabil khusus anaknya, aja muali kabbura lokai kasi bapakta mamata. Furana ilamma yallupai. Lanjutkan perjuangan bapakta, lanjutkan perjuangan ibuta. Kalau dulu ibuta rajin berjamaah, lanjutkan. Kalau dulu ibuta rajin bersedekah di masjid, patamai accelengnge, patamai. Degaga na Bapak Ibu, de nanulle bapakta massidakka, de nanulle ibuta massidakka. Tapi siapa yang mensedekahkan? Kita semua anak yang ditinggalkan. Dan apa yang disedekahkan malam ini, Pak, ada tiga. Ini sering sampaikan. Yang pertama yang disedekahkan malam ini, kita sama-sama mendengarkan Ustaz Syahrir S.Pd. membacakan ayat suci Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Orang itu kalau dibacakan Al-Quran, mohon maaf Bapak Ibu. Alhamdulillah, bapak-bapak kita dengarkan tadi dengan semangatnya mengatakan Masya Allah, dengan semangatnya mengatakan Alhamdulillah, dengan khusyuknya, Pak, mendengarkan bacaan ayat suci Al-Quran. Al-Quran itu, mohon maaf, Pak Buah, aja na tuli taro mi ko bola de nengka nibaca. Engka to bola biasa ko lopui mana gattu-gattu mi ko monrinna pintue. Apa silollo minnya-minnya mana. Nakkeda aga iye, kada, "Oh, anu, Ustaz, supaya de natama setang." Na iye tu setangnge, Pak, duang rupa tu setang ko paccongang. Setang mallino de na mallino. Jadi ku setang mallino tama, Pak, nalollo minnya-minnya ero. Jadi ibaca-baca pi tu Qurangnge nalari setangnge. Ifangaji radiona masigi nappa ipassalawa nappa ipabbang. Magi ifangaji radiona masigie? Ilallung maneng pabbicikna setangnge. Nangka topa ku mangaji na radio masigie tuli cakselammi. Heh, de to ge namenga pukatte ro. Tania pukatte de namenga, iko de mumenga. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Itu Al-Quran, kita sama-sama mendengarkan bacaan ayat suci Al-Quran, Bapak Ibu. Saya sering tanya itu Pak Imam, "Pak Imam, iyapa mupanre tammai anana Pu Imam betul-betul tamma pi?" Pangka to tu makkukue coro-coro lo bolana Pu Imam nenena. Nakkeda, "Assalamualaikum Pu Imam." "Waalaikumsalam." "Mape tu nene?" Nakkeda, "Iyana kullamai Pu Imangnge." Kada mage, "Me ipanre tamma to appoku, tabbulu botting kakanna." Nakkeda Pu Imam, "Tamma moga?" Kada iyana masalah Pu Imam. Pada ipana tamma. Jadi, wedding palari. Pas ipanre tamma, Pu Imam lari, anakna monro. Tu semua yaseng Pu Imam lari, Pu Imam si mangaji-ngajinna, anakna si mangale-ngalena. Ini mohon maaf Bapak Ibu. Maka alhamdulillah, sebelum masuk ceramah, passidakkana anakna almarhumah, Pak, undang pengaji, dan yang dikatakan oleh MC ta tadi, yang membaca dan yang mendengar, insya Allah sama-sama kita dapat pahala, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, kita sama-sama mendengarkan ceramah, Bapak Ibu. Sukkuruta ye wennie, apa engka mopaki marengkalinga ceramah. Engka tu matu nangka daccolitta, Bapak Ibu sekalian, tidak mampu lagi mendengarkan ayat Allah, tidak mampu lagi mendengarkan kalimat la ilaha illallah. Bapak Ibu sekalian, di waktu badanta tidak ada dibisikkan dari telingata kecuali kalimat Allah. Aga jadi bicikang daccolingi ku madang gitu, Ibu? Bu, aga bicikang daccolingi ku madang? Kalimat la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Itu secara hadis. Yaku pattareka, Pak, sebagian pattareka tidak la ilaha illallah. Tapi yang dibisikkan adalah kalimat Allah. Karena ada yang menakutkan, Pak, na mitaui dengan kehati-hatiannya. Apa ibaca gayaro la ilaha illallah, na de'na lettu Apa beda tu bacana? Coba podangi Papa Imam. De tu nakkeda to koro la ilaha illallah. Leipalampe-lampeki la ilaha illallah. Makanya ajaga mamakkedaki la ilaha laba. Ini, makana tu ku mappamadakki, Bu, baja sangadie contoh, ya ku mappamadakki baja sangadie, yang pertama aja tamalelle mappamadang. Misalna degaga Pimang, degaga Ustaz Mursi, idina mappamadang. Pertama aja malelle, bisikkan di telinganya. La ilaha illallah. Aja na malelle. Yasengnge to malelle, allagosi, nagoccassi ulunna to madangnge, to malelle maneng ero. Engka tu to mappamadang paliwa lagona, la laba. Jurra matanna kadala mateni. Nakkeda keluargana mateni pamalelle ladako. Aja na mulago. Jadi ku baja sangadi engka to lago mappamadang la cukke, he, aja na mulago. Yappa ku jaji mate iko na matu mattilawa. Aja na mulago, tennang roanna. Tennang roanna, Pak. Apa nakatennang tannia? Onroanna ilagoang la ilaha illallah okkoe bangnge. Namo pekko mappari-parinna pukatte mabbakku rammalangngi, tatta to lago. Degaga pe akko engkalinga to mabbappa nasingkai de nalago. Lago-lago, la ilaha illallah, degaga. La ilaha illallah. Iya tonronna. Cuma bapak-bapak yang hadir malam ini, baja sangadie, Pak, lahirgai appota ko rumah sakie. Na kebetulan degaga bapakna. Ye, degaga matua manittutta, idi nabbangi. Tapi mohon maaf, yakku isuroki bangi appota, isuroki bangi anata, aja tosi mulago ladda kro. Pangka to tu bappa dene lago ladda, termasuk ibangi anae, ibangi appoe. Jadi ku makkedani tu, pekkada tu bidangnge, degaga tu pertama nasappa bidang ku massu anae. Tega bapakna, makkeda matuanna ilalo WC we. Nakkeda magi Bu Bidang, kada mi bang, nakkeda matuanna, de tu nasusu Bu Bidang. Kayak mapai, de na apa lai. Ah, cocok muto ye. Aja na musu, aja na musu. Pak isuraga ko bang na musu sapi-sapi. Ini mohon maaf Bapak Ibu. Jadi kucaritaki, Pak, iyaro almarhumah Hajjah Rosdiana, ibunda tercintata, wettunna jaji ko lino, ha? Wettunna me jaji ko lino, sipulung maneng tu keluargana tajangi. Tappa mangngea massu, terri tu, ngea, oh, micawa manengngi, Pak, micawa marioi keluargana, tapi almarhumah terri wettunna jaji. Perbedaanna, wettunna me mate almarhumah, sipulung maneng keluargana. Tappa mate almarhumah, terri maneng keluargana, alena micawa cabberu lao, nabawa pahala ibadana. Tabbalik tu. Magi pale naterri, Pak, ceddie anana wettunna massukko lino, magi naterri? Nasaba nite lino, mapatta pale lino, mega pemi pakkatta, icabolekko Puang Allah Taala. Iyaku de'na me mapatta lino, de' me mareppakko lino, de'na me matana lino, pakedo-kedo pakkakkasa iyatu kualekko supaya maringang lino, de'na mapatta lino. Anro pakkakkasa nalekki Puang Allah Taala, Allahu Akbar, iyanatu dua limae tuli yobbi Puang Allahu Taala, Allahu Akbar. Amman yujibul mudtarra idza da'ahu wa yaksifus su'a. Degaga onrong yakkalimai kecuali Puang Allah Taala. Degaga kabulkangi doae kecuali Puang Allahu Taala. Ampai tu seluruh keluarga almarhumah yang ditinggalkan oleh almarhumah. Degaga nonroi mappasanre kecuali Puang Allahu Taala. Wa ma tasyauna illa an yasya Allahu Rabbul Alamin. Yakku Puang Allah Taala meppaggangkai cedde agaga ko lino, Pak, degaga mulle malangi, Bapak Ibu sekalian. Yakku Puang Allah Taala mepparuttungi langie, anro me lari to paccongangi tatte nunru. Yakku Puang Allah Taala patabbakke tanae, anroki melo lari patattaki nalabu. Makana tu kampokku i Alangnga, Pak, Langnga dan sekitarnya itu, puraki ditarancak koro tsunami. Itu biasa tu tasaddi karebana wattunna tsunami Palu. Engka berita hoax tama Langnga dan sekitarna, makkeda mattiro sompo melo tsunami. Puro apa kampokku pada saat itu, Pak. Malam pada saat itu degaga, Pak, Bu. Engka nammale motona, engka nammale motoro'na nagganrusu, engka lo Alitta, engka lo Paleteang, engka lo Botai. Menre maneng yase bulue. Yang pada saat itu, Pak, saya takziah di Parepare, natelpon ammaku, makkeda napura, nappaka mellisu, Mak. Nakkeda aja namulisu bolana, okkoki Alitta siruntu. Kaka mage, Mak, me tsunami, Nak. Dan ternyata apa yang terjadi, Pak? Ada beberapa pulang dari gunung paginya ke rumahnya, tidak terjadi tsunami, aga lenya, engka lenya itina, engka lenya manilana. Dan salah satu hikmahnya pada saat itu, saya, Pak, wale hikmana. Tania iyaro ja'na ruwala, wale hikmana. Makkeda engka memang tu rupa tau, le garatta-garatta pi nappa toba. Apa engka ibu-ibu podangnga, "Ustaz, witani anu." Kaka magai? Oh, wattunna terancam tu tsunami, maccenne je tuli Puang Allah Taala mane nobbi. De napaja tuli gora makkeda, "Oh Puang, anroni tello Puang, melo gare tsunami Puang." Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya saya jelaskan ayatnya Allah pada saat itu. Engka memang tu rupa tau matu ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala, liwa'ni cokka'na timunna, tuli Puang Allah Ta'ala nobbi. Itulah yang dibaca oleh Gurutta Pu Imang setiap subuh Jumat, Bapak Ibu sekalian. Nakkadana tu matu iyaro rupa tauwe, "Rabbana, oh Puang, absarna wa sami'na, witani, wangkalingani, palisuka cinampa Puang, melo nattoba," tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu sekalian di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'ga jaro na makkalalai, Bu. Iya mani massikkiri mapaddi manissimmu. Biasaki mangkalinga sikkiri paddissi, Bu. Biasaki di moto tette 2 subuh, nakammo banginna, Allahu, Allahu. Nakkadana bali bolana, "Pak, Pak Oto, ko nare bali bola pole mattareka." Nakkada, "Tania tareka, iyatu mapaddissinna." Tapi engka moto harapeng ku tokkuaro. Iyami ku engka tau malasa, Pak, lenna'ni, de'na nasalai onronna, na de'pa natoba, de'pa namaenga, talliwa-liwa tongenni tau, Bapak Ibu sekalian. Anroki je melo lao, Pak, mesti kita akan kembali kepada Allah. Dan tidak ada yang dibisikkan kecuali kalimat la ilaha illallah. Itulah yang proses yang dialami oleh almarhum. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, passidakka, Bapak Ibu, yang diwariskan oleh keluarga almarhum, anakna almarhum malam ini, termasuk Bapak Ibu sekalian, setelah nanti dibaca doa, engka tu mana pa napessu matu keluargana almarhum, anakna almarhum. Agaro mana aga, leparidossi beppae, nabbagi-bagiangngi, Pak, dan itu bentuk passidakkana. Talani matu. Jadi kuyalekki matu beppa alani. Aja simupa makkada, "Ah, palisu. De'tu aku manre beppa to mate ya." Namo iya de' topa, pa de'gaga to mate mabbeppa. Beppana to tuoe, Bos. Yang salah itu makan di rumah keluarga orang meninggal yang banyak permintaannya, itu yang tidak boleh makan di rumah orang meninggal, Pak. Karena banyak permintaannya. Iya matu ku ibukka dosse panada na jalangkote, aja na mugora kada sikaporo. Nissessi. Oh, bertetennion na passampo bosare mita. Oh, taratto matanna ibu-ibu. Aja si matu. Ya pale agi-agi laleng dosse, iya natu muganrusu. Sikuana tu pakkulleanna passidakkana keluargana almarhumah. Jadi ku panada-panada. Ya pale ku jangko-jangkote. Na pada-pada ji tu beppa, judulna mi beda. Kagasi matu gora pole monri kada sikaporo, Pak. Ceddi mi tu jawabanku, attasya toko. Tapi ko meko malalamui, pabicara-bicaraki cedde budi. Ya ko meki malalamui, Pak. Apa ya sibawa pangaji degaga masalah. Engka pale muddu bukkurang, alhamdulillah. Degaga mubukkurang. Ah, gitu. Ah. Usahakan cedde bela cocok to ya. Ini Bapak Ibu sekalian, ingat anaknya almarhumah, nah. Ma naqasat sadaqatun min mal. Tajilloreng agare pakku paccongangnge, Pak. Tau maraja sidakka tama masigi, tau maraja sumbanganna tama masigi, ipakasiasi ri Puang Allah Taala, degaga, Pak. Nah, iyatu yasengnge passidakka, mohon maaf. Passidakka itu adimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' nakkeda doi, Pak. De' nakkeda doi, Pak. Beda dengan infak. Kalau infak harus materi. Makanya di, iyatu biasa ku meki tama warungnge, engka tu biasa kotak amal koro. Yang lebih banyak di situ infak. Bukan sedekah. Karena sedekah itu bisa senyum. Nabi kan katakan, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Senyum manis itu, senyum termasuk passidakka. Maka tidak ditulis itu di atas kotak amal sedekah. Aja gammai engka to faccongangnge, de napaja micawa cabberu yase'na kotak amal le. Akkeda ero kasir, "Kenapa ki, Pak?" Kada massidakka ka. Tapi ditulis infak. Itu to? Poleki mabbere jama. Engka to anggotata de nalo mabbere jama. Tappa ilempar senyum, matennang atinna, passidakka to ero, Bu. Liwa tu ringanna ero passidakka ero, senyum manista. Ini mani model timutta, Bu. Pekko loanna lo kana, pekko loanna lo kiri. Tapi yakko engka ibu, aja tersinggung, Bu, aja tersinggung, kelo-kelo mi. Yakko engka ibu-ibu liwa ompa'na gincunna, de tu nulle micawae. Ikutanai niga musibawa Pung Aji, aga jawabanna, "Eggikku." De nanulle parapi kada seddikku. Kada aga pale mola lamai. Kebetulan mangodong-odong, de na nakkada odong-odong, makkada ogong-ogong. Aja mu tersinggung, Bu, aja mu tersinggung. Ini mohon maaf, Pak. Yakku de mulle massidakka tedong, assidakka tonia sapingnge. Aga yawana tedongnge, Pak, saping? Masoli-soli tu tedongnge na sapingnge. Yakku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakka tonia bembe'mu. Sapingngi pabembe. Yakku de mulle massidakkangngi bembemu, assidakka tonia manu'mu. Yawana paddagingnge, yawana bembe, iyanaritu manu. Tapi ku manu de to mulle massidakkangngi, assidakka bani tallona manu'mu. Melo situ to mammaulu, Pu Imang. Engka tu tau ku mammaulu tau de nengka nabbawa tello. Tapi ku maddappai tau yolopi makkarombong. Anre tonna. Iya monri. Ini Bapak Ibu sekalian. De gaga to. Tapi yakku de mulle massidakkangngi tellona manu'mu, assidakka bani tainna manu'mu. Yala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, duana massidakkang. Inilah yang disedekahkan oleh almarhumah. Inilah yang disedekahkan oleh suaminya almarhum. Almarhum mensedekahkan ilmunya, Pak, di SMA Patobong. Almarhumah mensedekahkan ilmunya kepada anak-anaknya. Anaknya, Pak, tidak mungkin sekolah, tidak mungkin dapat gelar, tidak mungkin dapat pekerjaan kalau bukan didikan dari seorang ibu. Dan hampir beberapa sahabat Nabi, ulama terdahulu, dididik oleh ibunya, Bapak Ibu sekalian. Coba kita baca itu, Pak, sejarah penemu lampu. Itu dikeluarkan dari sekolah karena IQ-nya rendah. Akhirnya diundang ibunya ke sekolah. Nah, bilang gurunya, "Anakta dikasih keluar karena IQ-nya rendah." Akhirnya nabilang anaknya, "Kenapa dipanggil ki, Bu?" "Dikasih keluar ki dari sekolah, Nak, karena ternyata terlalu pintar ki." Akhirnya yang didik adalah ibunya, dan alhamdulillah sampai malam ini, Pak, kita nikmati karyanya. Dia penemu lampu, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf. Jadi banyak itu manfaatnya, banyak sedekahnya ibuta. Kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau, passidakkai itu, Bapak Ibu. Masare bali bolata loki baliwi, passidakkai itu. Naloki masara ri bali bolata, depa namakanja tudammu, maddokono lisu. Oi, Bo. Oh, paddoko. Mega. Ade, apa kada iye? Saya mohon maaf, Bu. Mohon maaf, termasuk bapak-bapak illauki, Pak. Illauki, illauki. Aja tuli musappai megana na barakka. Ini kan ada bapak-bapak pergi maulid itu, Pak Imam. Napatama iyaro tallo ilalang bidana. Detto ji tu na mega pi, Imam, penting engka barakka. Tapi lima ni lalang. Pelan-pelan, Pak. Yakku 10 ni menre, tuli menre tu bidae. Inti naga barakka ipita. Ku Puang Allah Taala me pakasiriki, Pak, mohon maaf. Ingarengi, Bu, ingarengi, ingarengi. Iya ku Puang Allah Taala me pasampungi tauwe, namoni ga me penre pada nulleng. Tapi Tapi ku Puang Allah Taala penre derajatna tau, Pak, namoni ga meppasampuki de to nulle. Nabi Daud, Pak, Bapak Ibu sekalian, yang dulunya, Pak, dipandang enteng, tapi alhamdulillah Puang Allah Taala penre derajat menjadi raja, menjadi nabi. Fir'aun, Fir'aun, Pak, apa sulapa napunnai? Akan tetapi Puang Allah Taala pasampungi derajatna, lattu makkukkue, Pak, degaga mulle penre asanna Fir'aun. Lattu makkukkue degaga to penre malengi aseng anakna Fir'aun. Engkaga pale anakna massikola yabsen ko guruna Fir'aun, talliwa-liwa tongeng tomatoanna itu. Itu kan? Ini menjadi bukti, Bapak Ibu sekalian. Jadi taddempang ke maraja lo ulangi pemang, yang pada malam ini yang disedekahkan oleh seluruh keluarganya almarhum, anaknya almarhum, itu pada niat pahalakan untuk almarhumah Haja Rusdiana. Ingat, makkeda Al-Quranna Puang Allahu Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Infakkan sebagian harta yang engkau miliki, dettona yamaneng, infakkan sebagian. Appalaloang memanni sebelum mateta, yaku mateki baja sangede, engka tu duppaiki ri sumonrinna Puang Allahu Ta'ala. Yaku asai mutanang ri tengngana galungnge, de tu nangka mutanang sarri, tapi tue sarri sideppe'na. Artinna, yaku akhirat mutanang, maccio tu madeceng linota. Yami ku sarri mutanang ri tengngana galutta, 2 taung mutajang, de natuo asewe sideppe'na. Yaku lino mi semata mulallung, lino mupaballoi, belum tentu maccio akhiratta madeceng, Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dappina terakhir e. Ya, de topa ku mai paja dappina mi terakhir e. Iya, pas tengngana ni 10 pa. Dappina terakhir e. Almarhumah, Bapak Ibu sekalian, purani ilamma kasi yawana tanae. Iya. Iyaro wettunna, Pak, ilamma no yawa tanae, kan icellengi maneng tu goro'na jolo. Ibu-ibu, bapak-bapak yang biasa mengantar orang to mate itu jangan masuk di kuburan langsung cerita, Bu. Attarruki jo mite goro'na ero to matewe, nappa soroki, dena tu namulle maccarita borroe. Ye kuangka tau ilaleng kiburu maccarita borro, paja napattengi cukke banni nappa mujilloka goro. Iya ku maccarita mopi jellokangngi. Ini mau mappa buang. Engka tu biasa pakku sementara itimbuni to matewe, kasi ilammani to matewe. Kato tu bapak-bapak, ibu-ibu, tappa mala tana nakammu-kammu ke tallu. Ya tosi ko ya bu pura siseppi lamma to mate ku meki makkammu tana. Ini ada pernah kejadian, samanna aja ku mena jappa, jadi kucukui. Karena kamaga ki bu, kami ka makkammu-kammu, Ustaz. Kaka apa mubaca? Kada de kuisseng pa makkammu-kammu tu ye tu e. Oh, la kacicio ye. Ini mohon maaf. Ya ku depa muapale aya'na bu, abbasa Ogi bawanni. Makkammu de to makkammu saja tu, aja siumpamaliangngi. Iyami tu nato makkammu, idi me caramai, tennana almarhumah me caramai. Minha khalaqnakum, pole ki ri tanae, wa fiha nu'idukum, lisuki lao ri tanae, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ipatotto kutu matu paimeng ilaleng tanae. Me icaramai aleta. Makkeda, "He, apa je muabbangkakko lino, napole manekki ri tanae?" Iyaro yaseng tana, Pak, yawane palakajewe monro. Iyaro yaseng palakaje, anu kaminang mariawa ilalenna watakkaleta. Jadi ini mohon maaf. Baja sangadi Bapak Ibu sekalian, naku ilammani ko yawa tanae, natimettu lima, natimettu ulutta pimang, nappa nappasurru tama, nappa sidekke sibawa tanae. Karena anu maladde yarga ilalenna watakkaleta pae, degaga laing kecuali ya ulutta bue. Kecuali ulutta. Kira-kira pikkiriki gare, Bu. Tega kaminang masoli mualliang, muleco-muleco watakkaleta. Mappammula yase yawa, tega kaminang masoli. Okkoye. Iye. Engkani cillae, engkani gencungnge, engkani baddae, aja mutersinggung bua. Ibu-ibu maggencung wajar, onronna memang. Iyamitu nasala ku Ustaz Syahrir maggencung. Ibu-ibu mabbadda silakkang, onronna memang. Ibu-ibu maccilla silakkang, onronna memang. Jadi ku ibu-ibu maccilla, taroni puimang, onronna memang. Cuma engka tu kelo-kelonna sibu aja sing tersinggung. Nigi ibu-ibu liwa cedde cilla'na, ibu-ibu sekke tu. Aja simusibici ya. Kada iya nape masekke ya bali bolaku, patami taccedde mi cilla'na. Nigi tosi ibu-ibu liwa umpe'na cilla'na pada bali pangnge. Ibu-ibu pakkoja-koja tu, basso lalo, basso nalli, someng lalo, someng nalli, badikeng lalo, badikeng nalli, surabeng lalo, surabeng nalli, buroncong lalo, buroncong nalli. Purani mattigarro wekka dua nakabbi mopi es tontongnge. Wah. Allimuki akko engka doita, Bu. Ini mohon maaf. Maka saya ulangi, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakko purani lemma to matewe, mancaji agguruanni to idi, le timbung, le timbung. Setelah ditimbung, maka kita akan tinggalkan. Isalai itu. Iyami ku engka to ilemma, aja sina macapila timutta. Engka to ilemma, ilemma itimbung, itimbung, tappa labbi tanana, tannia apa passempajang, engka si matte, weh, kanja pamatenai, labbi tanana. Engka passempajang pabberjama, wettunna ilemma kurangi tanana, engka si matte, la, degaga gunana sempajanna kasi e. Engka si coppa, de memang tu naganna tanana iya patu macecceng. Aja napa. Iyaro ku to tama kibburue, Pak, iya ku to maja sipa, pasilammai ja sipa'na, degaga mai pallino kecuali amala madecenna. Iya ipakkuero bawaniro. Ceddimi tu rupa tau napancaji Puang Allah Ta'ala ko lino, Pak, degaga ja'na, semakin icarita, semakin pita kanja'na, Nabitta bawang. Degaga pe appaccerama pakuangkalinga makkeda, iyatu Nabitta passempajang, tapi degaga tapina Nabitta. Apa tu idi termasuk pattasiai, biasa ki nacarita tauwe, engka cumanna engka to tapina. Apa je iyanu, makanja sa sipana, cumang liwe sekkena, itu kere. Biasa pe akkuangkalinga jamaah e, nappa kajokka-jokka tama, kuangkalinga makkeda, "Oh iya, iya, iya. Kuissengi, kuissengi paccaramae. Makanja-kanja tu caramana e, cumang liwa lampena." Ini Bapak Ibu sekalian. Ade to, Pak, dappinani terakhir ye. Tapi yakku purani ilemma to matewe, Pak, pasilammani kasi ja sipa'na kuangka kasi atassalanna, degaga mi pallino kecuali amala madecenna. Setelah itu kita tinggalkan, dan inilah yang kita lakukan pada malam ini. Tidak ada yang dilakukan malam ini kecuali menceritakan kebaikan-kebaikan almarhumah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, almarhumah tidak mampu lagi menceritakan kebaikannya. Almarhumah tidak mampu lagi meminta maaf kepada kita semua. Tapi tidak ada yang menceritakan kebaikan almarhumah kecuali idi maneng sininna tatuona. Tidak ada yang bisa memaafkan almarhumah kecuali idi maneng sininna tatuona, Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak hal yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatas kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi setelah doa, purapi matu doa, nappani bagi-bagi beppae. Di, ya, makanja tu ku purapi doa, nappa ibagi beppae. Apa ikku sementara ibagi beppae na millau doakki, Pak. Engka to de nahusu millau doang. Akkeda manenni di matu yase, "Allahumma ighfir laha warhamha." Engka to yawa tuli. Pada sa dikada annanna no manreni diawai. Tapi kumeki palisu matu beppae palisui. Jadi ku mabbagi beppaki matu, mappole-pole morini ki, Pak. Mabbagi beppaki matu, silakan. Ibu-ibu mau ambil dua, silakan. Iyaro monri lima me nala, ala memanni. Ala memanni lima. Iya, dena marigaga, Pak. Mario mi tu punna bolekku mucappuri ye me bage wennie. Iya wennie. Tapi setelah doa baru kita sama-sama bagikan. Sebelum saya doa, Pak, Bu, seperti biasa dalam doaku itu, Pak, di mana pun saya takziah, saya selalu kumpulkan anaknya, ku deto na mareppa. Deto na mareppa di. Ya, alaki jolo kadera tu daki ko yolo. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, yang pada malam ini, Pak, almarhumah dan almarhum meninggalkan anak yang kita katakan, Pak, masih muda, yang sebenarnya sampai kita tua masih butuh kasih sayang seorang ibu dan bapak. Tapi umur seperti ini, Pak, yang masih melolo, masih butuh pertimbangan dari kedua orang tua. Nah, tetapi malam ini Allah telah menguji keempat anaknya almarhumah. Telah ditinggalkan yang paling dicintai di dunia ini. Pahlawan yang paling dicintai adalah ibu dan bapaknya. Saya mohon maaf, saya panggil ki keempat duduk pada malam ini. Tidak ada niatku yang lain kecuali hanya untuk mengingatkan sesuatu yang baik. Beda ketika nantinya kita ada yang di luar, ada yang di dalam berdoa, tapi ketika kita duduk seperti ini berjamaah, maka Allah akan turunkan keberkahan. Dari keempat bersaudara, saya mohon maaf, mana yang paling kakak? Oh iya, mohon maaf di. Pada malam ini sudah berkeluarga di? Belum. Pada malam ini saya mohon maaf, di. Saya mohon maaf sekali. Besok-besok ketika adekta ketiga ini berbuat salah, ingatkan dengan baik. Jangan ki pernah benci kasihan adekta, karena tidak ada tempatnya mendengarkan nasihat kecuali kepada kakaknya. Ketika besok-besok kakak berbuat salah, adek memberikan nasihat. Kakak tidak boleh tersinggung, mengatakan, "Manengka adek nasehatika, manengka idi pangajarika." Tidak. Akan tetapi, marioki, bahagialah kita kalau masih ada saudarata yang memberikan nasihat kepada kita. Yang kedua, sebelum kita doa pada malam ini, malam ini tidak ada mitu bapak dan mama memberikan nasihat kepada kita. Apa biasa nasihatnya mama? "Anakku, jangan pernah tinggalkan sholat. Anakku, aja lalo messi pekka-pekkana. Anakku, aja lalo messi jaka nyawana. Anakku, aja lalo messi allupai." Wahai keempat anaknya almarhumah, ketika besok-besok kita dipisahkan karena mencari rezekinya Allah, jangan pernah melupakan satu antara lain. Jangan pernah lupakan adekta, jangan pernah lupakan kakata. Bapak Ibu, de garo namassi nyawata. Maladda ipakaraja tolengnge, na yallupai kasi anritta, yallupai kasi kakatta. Maka mari kita, Bapak Ibu sekalian, mendoakan almarhumah Hajjah Rosdiana. Mudah-mudahan almarhumah ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita doakan juga almarhum Bapak Haja Abdul Rahman. Mudah-mudahan Bapak Abdul Rahman juga ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Yang pada malam ini, Pak, baik banyaknya engka tu kasi bate limanna almarhum yolona laleng masigitta, Bapak Ibu sekalian. Apakah bekasnya sudah hilang? Akan tetapi pikiran-pikiran almarhum sehingga terbangun secantik ini masjitta sampai malam ini. Maka mari kita doakan keduanya, almarhum Haji Abdul Rahman, almarhumah Hajjah Rosdiana. Mudah-mudahan keduanya ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebelum kita doa, Bapak Ibu, saya meminta keikhlasannya dulu untuk beristighfar kepada Allah. Jangan sampai kita mendengarkan ceramah tadi, mapeddi nyawata, makere-kere nyawata, sehingga engkata micawa-cawa onnang, lalai dan lupa kepada Allah, itu mengakibatkan doata tidak diijabah dan tidak diterima pada malam ini. Maka melalui istighfar, kita kembali bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullahaladzim, ya Allah, astaghfirullahaladzim, ya Allah. Dan Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruh almarhum Bapak Haji Abdul Rahman, almarhumah Hajjah Rosdiana. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puangku marajae ri lalenna iye wennie, Puang, kamanani keluargana almarhum almarhumah, engkani appana almarhum almarhumah makkenuai limanna, Taddampengi maraja sininna tassalanna almarhum Bapak Abdurrahman, ya Allah, almarhumah Hajjah Rostiana, ya Allah, tempatkan di sisimu, tempatkan dalam surgamu, tapalappi-lappingi appalanna, e Puang, namaloang kibburu'na, namasiang kibburu'na, namaloang kibburu'na, namasiang kibburu'na. Anak yang ditinggalkan oleh almarhumah, jadikanlah anak yang soleh dan solehah. Jadikanlah anak yang soleh dan solehah. Jadikan anak yang soleh dan solehah. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Pak, Bu, ri lalenna iye wennie engka kuparingngerangi manekki lo ri duae pajajiatta, Pak, Bu. Baja sangadie kasi, narekko mattoani indota, de'na nulle kasi marigagai indota, aja lalo kasi mugarra-garrai, aja lalo mujillo-jilloi kasi indota, de'ga namassi-nyawata, Pak, Bu, le garra-garra kasi indota, lala-lala matanna, maddunnu-dunnu kasi wae matanna, bahkan engka indo gora, "Oh Puang, alani nyawaku Puang, iyemi wajjajia wija-wija kasi supaya engka mala kasara." Makkuato tu ritella bapa, iyanatu orowane nabbe assiri nasapparaki dalle hallala, nangka tamopa tuo kasi lattu makkukue. Yakku matoani bapata, Pak, Bu, aja lalo kasi namaringeng timutta makkada-kadai kasi bapata. Iyanatu orowane nabbe assiri nasapparaki dalle hallala, maddara-dara aje lima, mappalla-palla kasi awana matarie. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.